all right so bibliographic control activities yeah and um, this is uh expansion yeah, from what we had uh, discussed uh, uh two weeks yeah regarding the uh, bibliographic control yeah? um so uh, as bibliographic control in libraries uh, again this is the uh, uh, preamble or the uh introductions of the chapter yeah however we know that uh, bibliographic control is the organization of in uh, in the library especially and uh, it's required a uh, specific uh, skill it's a skill or art yeah, in organizing knowledge yeah? uh, which uh, normally when we talk about uh, knowledge in a library you yeah, se Um we will look at the information, whether printed or online information, and uh, why we need to organize uh, because of uh, for easy uh, retrieval or even uh, retrieval uh, processes. So the operations or process by which recorded information is organized or arranged according to the established standards. Had discussed these standards uh, several times, and I hope from our uh, last uh, class, you know, last week especially, um, you can actually explain and describe you know, different types of standards that uh, mainly used you know, for uh, the uh, library. Yeah? Okay, uh, now uh, specifically uh, on. The bibliographic control activities. All right, as we discussed in previous class, yeah, uh, bibliographic control activities involve three uh, different types yeah, or three different activities yeah, cataloging, and abstracting. Yeah. And for cataloging, There will be three uh, main activities involved. Yeah. Number one, descriptive cataloging, subject cataloging and classification. Yeah. So in this slides actually uh, uh this slide uh, revisit what what has been uh, discussed eh, in our uh, previous uh, so kita dah discuss ini satu persatu uh, pada minggu-minggu sebelum ini eh. Alright. So uh, cataloging yeah uh, it is the science yeah, according to webster yeah a science or the professions of classifying books or other library materials and making out appropriate entries for libraries okay before that yeah i would like to apologize yeah for the uh, setting of the uh wordings yeah especially the characters itu uh, sebab gunakan komputer lain Uh, yang uh, tidak mempunyai Microsoft uh, office uh, jadi dia telah truncated truncated the uh, character eh. uh, tapi saya harap uh, uh, dia punya spelling tu although uh, is not in the right position but uh, you can read yeah actually the the uh, the words yeah, that been highlighted okay Again, eh, according to Webster it is the science or the professions of classifying books Or other library materials and making out appropriate entries for library. Yeah. So we had discussed this uh, last week yeah, uh, about um, information retrieval. Yeah. And uh, we know that cataloging uh, mainly for uh, library yeah, as an information agency. Yeah. Uh, basically, other information agencies, yeah like museum, gallery. Uh, the uh, information system departments and etc and so on uh definitely they will not yeah very rare for them to to have a uh, cataloging as part of their activities or standards yeah. okay in uh, for encyclopedia Britannica, they define cataloging as the process yeah, of making entries for a uh, be describing volume according to fairly well-codified rules. Yeah? This involves the selections and arrangements of items signifying aspect of a books or non-books. Yeah? So uh, look at the uh, the first statement yeah? describing volumes according to well-codified rules. Yeah? So the cataloging process. actually relies on rules ya yeah. uh, kita dah bincang yang ini apa itu rules contohnya kita menggunakan uh, AACR RDA ya yeah, and then uh, uh, classification um, uh, numbers ya yeah, dan dan yang lain-lain lagi ya yeah. uh, kalau online kita contohnya yeah. so um and it involves selections of arrangement uh, for uh, physical i mean for uh, printed books or non-books yeah? uh, which mean in electronic form yeah? so they, they use different i mean uh, different uh, style of um uh, rules yeah? different okay next cataloging is one methods of bibliographic control where recorded information being organized or arranged according to established standards are made readily identifiable and retrievable you know we have discussed this few times so i, have, I need to skip this and cataloging is the preparations of bibliographic information for records and catalogers use sets of cataloging tools which are the agreed international rules and standards so uh, please um, and that the rules and standards being used in cat, uh, cataloging process actually is an international standards. So, if you go to other uh, libraries for it, and you go to other uh, countries or other continents, yeah, uh, libraries, yeah, the, the, the library that they have, uh, they will use exactly the same uh, cataloging rules, same standards as we use in our uh, library yeah, in Malaysia. Yeah. Uh, so, uh, ingat yang itu. Okay, now the purpose of international rules and standards. Yeah? Why is there a need yeah? a needs or a must yeah? for a library to have this? Yeah? So a purpose includes number one to provide consistency, yeah? consistency within a single information center, a descriptions and creators by one cataloger need to be consistent with a description and have been created by another cataloger or at a different time. Which means the purpose of the uh, international rules and standards is for the consistency of the data being created yeah, in that uh, library. So you not consistency. Jadi data ataupun record yang dihasilkan itu should be consistent consistent enough ya yeah, uh of for example uh, data exchange data transmission data migrations and so on so forth ya yeah. uh, jadi perlu diwujudkan secara consistency ya yeah, walaupun walaupun uh, sorry apa ni uh, the the person yeah, the cataloger yeah, uh, or the officer in charge itu Uh, Sometimes they change. Sometimes they um, uh, uh, retired, or they move to other organization or other library. But then the standard must be uh, the same. Yeah. Okay. Uh, I need. To Okay, uh, guys. Uh, sorry ya, ada ada apa ni kematian. Alright. Um, uh, masih ada lagi ke? Dengar ke suara saya? Dengar, dengar. Dengar, doktor. Itulah senyap je rasa. You all tidur ke apa ni? Okay. So, number two. Uh, to provide consistency between libraries, yeah, in order to share catalog records, and thus reduce costs in centralized or cooperative oh, library ke? system. Like, yes. Better. Yeah, Aisha. Ah, uh, screen, you're manggelap, Yeah, yeah, Aisha. Screen, you're manggelap, Screen, you're Oh, gelap, yeah, okay. kerja-kerja. Okay. Alright. Okay. Uh, where am I? All right, so uh, reduce uh, in terms of okay, consistency between libraries yeah, so that you can reduce costs and to form a centralized or cooperative library system yeah, so that uh, both libraries yeah, or consortiums yeah, of this uh, library, they must have, I, I mean, uh, agreement yeah, in terms of um, the rules, yeah, set of rules that Uh, should be uh, implemented yeah, In uh, this process yeah. uh, Jadi bermaksud sekiranya um, Perlu yeah, untuk kita Mengadakan consortium Or cooperative, yeah, library cooperative Which mean uh, sharing of knowledge yeah, Between two libraries yeah, The same knowledge or the same information uh, But being shared by Two or more libraries yeah. uh, Jadi di sini bila kita kata macam tu They must uh, normally involve the uh, electronic ya electronic information lah. Uh, jadi perlu disingat, diingat diingat eh, ya di sini uh, dia perkataan yang biasa kita gunakan uh, sistem yang dihasilkan eh, uh, ataupun sistem uh, that you want to uh, develop for example they must be um um bersifat eh, dia mempunyai sifat um uh, kita kata interoperability eh, interoperable and heterogeneity ya. Eh interoperable which mean uh, two different uh, machines ya yeah? um, actually communicate lah eh? communicate ni bermaksud dia boleh menghantar menerima data dan sebagainya although the system or the the library they use a different language a different system on machine ya yeah? machine which mean the computers lah eh? the computer gadget dan sebagainya so uh, in today's scenarios yeah, actually our uh, computer our yeah, uh, all of this uh, technology actually they use uh, the uh, system yeah, with the concept of interoperable yeah? interoperable and then number three to reduce time involved in cataloging yeah? If codes did not exist, cataloger will have to start from scratch with every work they catalog. Eh? So they they need to type every single character eh, uh, to uh, create the data or to create the catalog. Eh? So uh, when you uh, use international uh, standards or international in cataloging, uh, jadi kita boleh gunakan uh, data daripada library lain lah eh, untuk kita uh, merekodkan ya yeah, dokumen ataupun maklumat ya yeah, yang kita um, jadi tidak ber, perlu bermula from scratch ya yeah. and the uh, number 4 yeah, to provide ease of use for library user using more than one uh, library the user itself uh, you have a freedom to use uh, different uh, or more than one libraries ya yeah, to to um, to have or to Information. Eh. Uh, jadi di sini uh, dia memudahkan sebab apa kita menggunakan uh, the, we use the same strategy in searching information. Eh. Uh, so atas alasan itu. Uh, basically, this is the cataloging process. Yeah. Number one, you need to create a descriptive cataloging, and number two, you have to identify the subject catalog. Kita dah discuss ini pada minggu lepas. Eh. So. there are uh, three, uh, three elements that you need to know yeah, under uh, descriptive cataloging two elements and subject cataloging elements yeah. so yang, yang pertama, yeah, element number one in the under descriptive cataloging process yeah, you need to create unique bibliographic description for your books unique yeah. bibliographic descriptions of your books which normally consist of the eight areas of description yeah the eight area of description uh, where uh, this description says you go to isbd international standards uh, books uh, bibliographic description uh, international standard bibliographic description which normally describe three um, um, activity yeah? number one you discuss the elements yeah? you discuss the elements. Apa elemennya? Iaitu uh, apa contohnya dia punya nama pengarang Dia punya tajuk ataupun judul buku Nama penerbit, tahun penerbitannya Dan yang keduanya adalah uh, berkenaan dengan order yeah? The arrangement process yeah? The arrangement process or the organize uh, uh, Organize of the data yeah? uh, We organize this uh, data To create the standards uh, layout yeah, or standard presentations. And for yeah, you need the punctuations as well. Yeah? The punctuations or the symbol yeah, as well to form yeah, or to uh, develop the layout just now. Yeah? So number two, to provide access to bibliographic record for works, yeah? uh, access, yeah? you need to provide uh, access point yeah, for this work. Okay, access point uh, pada kebiasaannya kita akan menggunakan number one uh, the main entry or the edit entry. Yeah, so you must uh, know uh, what are main entries. Yeah, main entries for the user or for you to uh, search or to retrieve back the information. Yeah, uh, so apa ganja main entry or uh, at the same time, yeah, if we relate this with Uh, search engine ya yeah, ataupun dalam website ya yeah, kita rujuk sebagai keyword kadang-kadangnya yeah, keyword apakah or the term yeah, the search term that you need to use to retrieve the information and there's also added entry yeah added entry uh, apa gunanya added entry, ataupun entry tambahan ya yeah, yang kita gunakan untuk pencariannya yeah, selain daripada the eight areas or the um, access point just now yeah access point selain daripada access point, what's the um, element eh, that you can use to, for uh, retrieval process. Eh? Uh, pada kebiasaannya kita menggunakan subjek lah, eh, subjek dia. Eh. Apakah subjek heading? Slide gelap. Yes. Gelap. Okay, okay, sorry. Slide A. Uh. Okay. Uh, tolong tegur saya ya kalau slide tak keluar. Uh, network hari ni agak agak uh, Teruk sikit. Mendung eh, cuaca. Okay. Seterusnya adalah uh, forms of entries. Yeah. Forms of entries which mean uh, the layout yeah, or the display. And then the authority control. Yeah. Authority control uh, contohnya adalah uh, apakah uh, uh, terms yeah, ataupun apakah penanggungjawab yeah, bagi uh, bahan uh, maklumat sebut eh, ataupun information that particular information sources Okay now let's to uh, cataloging uh, number two process eh, process number two uh, subject cataloging yeah, subject cataloging alright in this process yeah, the librarians or the professional uh, normally will assign yeah, will assign a subject yeah, to that uh, particular descriptive Uh, catalog records. Eh. Uh, jadi yang pertama di ini, descriptive cataloging dia menyediakan content dan juga dia menyediakan uh, apakah bentuk layout or the presentations yeah, of the uh, descriptive cataloging but in subject cataloging you assign additional information yeah, to uh, that particular catalog cards eh. you assign apa yang you assign uh, in this case number one Assign the subject heading and number two you assign the class number or the classification number. Okay, assign subject heading ini uh, dia melibatkan kepada uh, that you need to identify, yeah? identifying the uh, subject matter of that information. Yeah? If books, then the subject matter of that particular books. Yeah, so yeah, you need to analyse the title. And maybe you need to analyse the contents of the books itself. Eh? Uh, jadi kena melihatlah, contohnya table of content, uh, the apps, yeah, the keywords and the uh, body yeah, of the books. Yeah? Okay. And number two, assign class number. So class number numerical subject access. Yeah? As we we learn from uh, previous classes, uh, basically there are two types. Yeah? The main uh types of uh, classification numbers ya yeah. kita ada LCC and ya yeah. so that's you need to uh, refer to other rules or other standards in identifying yeah, the the correct uh, class number ya yeah, uh, to represent the subject uh, um apa matters yeah, of that particular books Alright, okay now uh this is the um tools, yeah, the tools involved in cataloging process. All right. In descriptive cataloging, we relies on, um, for example, eh, yeah, uh, ini uh, sebenarnya uh, outdated, eh, yeah. sebab apa? Kita tidak lagi menggunakan AACR eh, yeah, as our uh, tools yeah, for uh, cataloging. Yeah, currently, uh, Library of the World uh, use uh, they they shifted yeah, actually to RDA. Yeah. Uh, kita tukar kepada RDA instead of AACR for descriptive cataloging however since it part of our uh, syllabus yeah so i will uh, explain to you the the uh, rules yeah of AACR and uh, basically AACR ini ada beberapa chapter yeah if you refer to the diagram at least there ada sehingga 26 eh ataupun 30 chapters lah yeah for AACR So, ACR ini adalah manual eh, that normally uh, being used to uh, create a descriptive cataloging record yeah, for uh, information. sources so especially books lah. Eh. Okay. So, descriptions, cre creations of bibliographic records uh, that covers under uh, chapter 1 into 12. Choice of entry, chapter 21. Choice choice of entry ni actually uh, apakah dia punya response kita perlu create ya. And then forms of entry and formnya bagaimana? Uh, so pada muka surat 22 hingga uh, chapter ya, chapter 22 hingga 26 ya. Ini adalah mengikut jenis-jenis uh, penerbitan ya ataupun types of information sources. Alright. So for subject cataloging as we discuss in previous slide, there are two uh, types ya of subject cataloging activities ataupun processes which involve Number one, identifying the subject heading and classification eh. For subject heading, for example uh, This is the most uh, popular uh, manual eh, or standard Kita panggil library of congress subject heading eh. Library of congress subject heading Okay, well for SLSH uh, uh, Dia tidak begitu popular lah dan uh, sangat jarang digunakan eh. uh, Jadi uh, mudah, lebih mudah untuk you gambarkan Yeah, sekiranya ada soalan berkaitan ini just focus to LCSsnya yeah, Library of Congress while for the classification numbers uh, basically these two uh, class number is the most uh, are the most popularly used uh, classification number one the DDC Dewey Decimal Classification and number two LCC yeah, Library of Congress classification schemes yeah. so For libraries, for example, yeah, uh, library need to uh, use only one of these class number. Yeah. The same goes to subject heading. They will uh, apply LCSH for the subject cataloging process, and uh, they need to decide, yeah, salah satu classification scheme yang digunakan, whether DDC or LCC. But uh, DDC being used for uh, academic library lah. LCC ini kebanyakannya di public library. Kena, kerana apa? Ya? Kerana uh, dia bergantung kepada uh, total number library collection. Yeah, we know that uh, academic library, uh, especially yeah, they have very vast amounts of collection compared to special library or a public library. And in terms of the complexity of the field, yeah, the field bidang itu kita tahu eh bidang di um, di apa di, uh, academic library itu lebih menyeluruh dan lebih mendalam ya eh, serta bersifat uh, saintifik lah ya. Yeah. Okay, so uh, ini you dah tengok pada minggu lepas ya. Yes, kan pada minggu sebelumnya berkenaan dengan the display yeah, of a catalog records. So this is ISBD format which consists of all of the things that we had discussed yeah, here. Yeah, descriptive cataloging and subject cataloging. Okay, so uh, ini adalah descriptionnya yeah. dan di bawah ini adalah uh, yang dipanggil tracing, ya. Yeah. tracing ataupun uh, kita punya subject, ya. Yeah. subject area ya. Yeah. yang yang inilah. Ya. Yeah. Okay, subject analysis, ya. Yeah. subject analysis or subject cataloging. Um, tetapi kita kaitkan dengan descriptive cataloging Uh, they will fall under this category, eh? the main entry or added entry eh? of the uh, inform uh, books. Eh? Alright, akan ada uh, satu soalan yeah? di uh, final test nanti atau final exam that required you, yeah? required all student to answer questions. Yeah? So one questions uh, which equivalent to 10 marks. Yeah? if not mistaken in uh, part B yeah, part B uh, you need to answer to convert actually yeah, you need to convert uh, Informations from um apa ni uh, physical uh, books yeah, or physical description of the books to catalog records in ISBD format yeah? so this is the ISBD format yeah? catalog record ataupun ISBD ISBD format so uh, dia mengandungi empat perkara Yeah, number one, the main entry adding the main entry. Yeah, main entry can be title or it can be the names of the originator or yeah, upon the author yeah, of that particular books. It can be uh, individual or it can be groups of people or author and it can be uh, organization. Yeah. So I will explain that in a bit detail. right. And then after that, number two description. Yeah. So, this is the descriptions of that particular books, ya, yeah? daripada title sehinggalah ke notes area itu adalah description. And then number three tracing, yeah, tracing ni kalau you perhatikan di sini dia ada edit entry, yeah? edit entry and the main entry you know, for the uh, user. Yeah? Apa? Okay, selain daripada uh, maklumat ini, you juga boleh mendapati maklumat yang sama berdasarkan kepada tracing yang diletakkan di sini ya yeah. contohnya uh, nama pengarang kedua, pengarang ketiga dan sebagainya and then the subject matters lah ya yeah, the subject area and finally the call number yeah, or the uh, classification number alright Okay now uh, components of catalogue records yeah. uh, basically they have four components yeah, the main description tracing and call number we had discussed this just now so basically it is the same ya yeah. nanti you tengok dan you bacalah yang ini ya yeah. uh, dan uh, tolong ingatkan so, uh, bahagian ini ada 10 markah ya yeah, pada section B of your uh, final test ya yeah, final test uh, jadi nanti dalam dalam final test itu beri contohnya halaman buku ataupun the cover page of the books and then you need to Uh, convert that particular uh, details yeah, of that books into this record. Eh? So it is important for you to know the process and to understand the, uh, I mean the the uh, how to input or how to create yeah, uh, the uh, catalogue. Yeah. Jadi ini data yang dah siap lah. And please look at this symbol as well. Yeah? The symbol as we uh, as I explained earlier. Yeah, it's not only about uh, descriptive information or the subject heading that you add, yeah, that you attach to uh, that uh, card, but at the same time you must know the pansion. Yeah. So punctuation ini membawa 0.5 markah. Yeah. So bermaksud 10 markah, tetapi markah bagi symbol um, adalah 0.5. Simbol di sini yang berwarna merah ini. Yeah, jadi sekiranya ada kesalahan satu kesalahan there will be minus 0.5 or half marks ya eh so, yeah. so please take note on the persuasions um uh, by dia apa dia uh, slash ke dia full stop ke colon or semicolon dan yeah, sebagainya uh, please take note ya yeah. all of those symbol or characters actually they brings Or they carry a uh, mats yeah, for your um, tag. Uh, so please take note. Okay, descriptive cataloging the concept. It is a process of identifying and describing of an item. That recording of descriptions in the forms of cataloging records, and the selections and formations of access point yeah, with the exceptions of subject access point. Yeah, uh, jadi concept identifying and describing. Yeah? So this identifying and describing process actually uh, represented uh, using uh, by catalog card just now yeah? descriptive cataloging describes the physical makeup of n items identify the responsibility for intellectual content without reference to its classification by subject or to the assignments of such a heading both of which are the province of subject cataloging jadi descriptive cataloging melihat kepada physical makeup ya yeah, of physical uh, stories yeah, of the item yeah, yang diletakkan di situ. <coughs> Alright. Data and access point. Physically description yeah, uh, of a particular item started with the title and end with isbn there eh, is the 8 areas, eh, areas of isbn it determine uh, main entry and added entry or entries and identify the responsibility for the contents of the material without refer to subject classification eh seperti yang ditunjukkan ya eh, di dalam kad katalog ini dia mengandungi tiga komponen tersebut eh so 8 area isbn ya yeah, melalui ISBN number lah kemudian uh, bagaimana uh, kita mengenal pasti dia punya main entry or added entry dan about the authority yeah, of the informations Alright so this is the eight areas ya yeah? and um, okay so the eight areas of uh, ISBD ya uh, jadi tolong hafal yang ini sebab ini juga uh, sering uh, dikeluarkan ya di dalam uh, exam ya ataupun uh, final test so you must know and you must uh, familiarize ya, the eight areas of ISBD ya international standard book dis ya apa area itu number 1 title and statements of responsibilities and then number 2 the edition statement number 3 material specific detail then Four publication and distributions area, five physical description, six series statement, seven notes area, and eight standard numbers and terms of availability. So uh, normally all books, all monograph, ya eh, kita tak kira lah monograph apa sama ada buku ke jurnal ke artikel, magazine dan sebagainya. Actually uh, mereka akan menggunakan lapan area ini. Uh, tetapi tidak semestinya lapan area ini semua mesti ada. Ya. Dia mungkin sebahagian daripadanya. Ya. Contohnya, uh, mungkin bahan tersebut dia tidak mempunyai C. Mungkin dia tidak mempunyai IC RI, number 6. Ya. Mungkin dia tidak ada uh, contohnya standard numbers ataupun terms of availability. Uh, but then, uh, lapan area ini dia digunakan. Ya. Uh, mungkin tidak semua tetapi sebahagian ya, daripadanya. Okay. Next, number 2, subject analysis. Okay, before uh, we proceed to other topics. Any questions? Any questions? Guys? Setakat ni tak ada tak tahu. Tak ada. Boleh faham ke tak faham? Tak faham tanya ya. Okay. Now subject analysis. Selain daripada kita extract uh, information ya yeah, from uh, I mean the physical information from uh, information sources so uh, at time you need to analyze the subject ya yeah, analyze the subject ya yeah, to identify types of subject for your information sources ya yeah. okay So, first one is conceptual analysis. It is the parts of indexing and cataloguing that deal with the conceptual analysis of an uh, information resource. They translate that conceptual analysis into a framework for a particular classification, subject headings, or indexing system. Using the framework to assign specific notations or terminology to the resources. Yeah. So, this is the the uh, quite a technical and tricky part. Yeah, whereby you need to uh analyse, yeah conceptually analyze the contents of the books to add, yeah, apa gaknya specific notation ataupun terminology ataupun uh, kita kata keyword lah eh, yang kita boleh formulate yeah from the uh, books content yeah for example books lah yeah, when we talk so i'm using books here eh. uh, jadi you can analyze the content so that you uh, you can uh, assign uh, for example a uh, terminology yeah, ataupun Kebanyakan keyword yang sesuai bagi uh, subjek buku berkendaan. Yeah. So there are a few steps. Yeah, few steps. Number one, examinations yeah, of the intellectual occurrence to, yeah, to understand. Number one uh, about the item. You know what the item is about. And number two, what the item is. For example, its form. Yeah, it's physical forms and it's general, which means the themes lah yeah, themes of that uh, books. Yeah jadi you kena tahu lah ya, sebagai uh, kataloger contohnya you need to uh, familiar with uh, all books lah. But dapat tu you kena tengok lah, you kena baca yeah, di mana eh, yang yang akan memberikan you input ataupun maklumat berkaitan. Okay, a single sentence or shots of paragraph Being and summarizing one understandings for the aboutness. Ya so the aboutness of the books for example aboutness of the article bila kita baca kita tahu artikel bahan tu mengenai apa jadi itu adalah kemahiran kemahiran kendiri ataupun self yourself self a skill in identifying the subject of your of that particular books translating the aboutness statement into specific symbol and all terminology found in the subject employed. So not only you analyze, but at the same time, you need to translate, yeah? interpret the aboutness of that particular book into um, kinds of uh, words, lah, yeah? wordings, or uh, keywords. OK, the objective of subject analysis, to provide user with subject access to information resources. Uh, User, yeah, to provide user with the subject access. Number two, to collocate information resources, yeah, to collocate, which mean untuk kita membina atau ataupun membahaskan, ataupun uh, uh, mengenal pasti, yeah, information resources itu uh, apa agaknya uh, bidang bidangnya. Yeah. And C to provide logical location for similar tangible information resources on the shelf, yeah, logical location logical location maknanya memberi uh, clue ya you provide clue for your user to uh, identify the locations yeah, of that books okay subject cataloging analyze the of the particular items and determine yeah, the subject headings using library of congress subject heading or lcsh or similar authoritative subject heading yeah, But as I mentioned earlier, LCSH is the most popularly used uh, standard lah, manual yeah, for this work. Yeah. Alright. So the concept is to place a subject into categories in organizations of information. Yeah. To place, yeah, which means to assign a subject to uh, uh, information work categories. We put subjects to Bagi uh, sesuatu uh, maklumat, eh, khususnya uh, monograf lah penerbit bahan-bahan terbitan, bahan tulisan. Eh. And classification is the process of determining where an information resources fits into a given hierarchy, then assigning the notation associated with the appropriate level of the hierarchy to the information resource and to its surrogate. Eh. Jadi peranan classification juga sangat penting untuk memastikan ianya fits ya ianya fit di dalam apa ni makluman eh yang kita bentuk bermaksud sekiranya tidak menggunakan classification ya classification scheme kita tidak tahu sama ada bahan tersebut ataupun tidak ada bahan tersebut di dalam perpustakaan jadi kita tak tahu gap yang ada jadi classification membantu itu so classification scheme determine a classification numbers of item which represent Object of the work in the numbers or letter ya dia menggunakan nombor-nombor ataupun menggunakan abjad-abjad tertentu alphabet ya alphabet, alphabet atau pun number so contoh classification kita ada LCC kita ada DDC Uh, universal decimal classification yeah, And uh, this uh, class uh, system yeah, Or classification system uh, Normally will provide the locations yeah, Of an item in the collection nah, Jadi sebenarnya bahan yang disusun di atas rak itu Adalah berdasarkan uh, class, number, yeah, class number Dia bukan berdasarkan subjek yeah, Tetapi subjek itu dibentukkan oleh Class number-class number yang tertentu jadi kebanyakan library ataupun uh, hampir boleh katakan 99.9% library will apply this uh, classification scheme yeah, in their library. So this is the workflow of cataloging procedure yeah, it start from uh, mana ya yeah, daripada item from acquisition department and then check catalog yeah. so ISBD description Ya, dan seterusnya. So dalam diagram ini dia menunjukkan A to Z prosesnya, A to Z proses daripada sehingga ke akhirnya. Jadi ini adalah proses yang sangat biasa dan commonly practice ya in the library lah. Okay, dan you saya dah nyatakan tadi most of these activities actually they relies on specific standard, specific standards. Okey, boleh nampak tayang ini? Ini adalah carta alir nampak eh, carta alir proses. Nampak ya. carta alir proses cataloging eh, Kalau you lihat, jadi uh, mungkin a um, you tidak tidak dapat sini di uh, mana-mana perpustakaan dan uh, kita anggap uh, subjek IMC 451 ni adalah uh, bila kita bercakap tentang cataloging, uh, they will uh, it will for IM244 students only ya. Yeah. But As I am two five student, yeah, atau uh, sekiranya, iyalah you you uh, contohnya you system uh, developer, yeah? but then uh, maybe um, somehow yeah, later on you work uh, within the libraries community or you serve the, uh, for example the uh, library um, groups, yeah, or library committees, and yeah? then of course you need to know this process. Yeah? Ha, jadi untuk subjek ini memang you datang daripada program yang bukan ke arah ini tetapi you mesti tahu proses-proses sebab apa? Ha, mungkin sistem yang you bangunkan nanti ataupun sistem yang you propose dia melihat kepada perkara-perkara ini. Dan jangan uh, terkejut eh bila kita sebut tentang pengurusan uh, maklumat eh uh, sistem ataupun uh, proses eh nilai eh yang kita boleh bentukkan dalam uh, apa wang ringgit eh. pengurusan maklumat eh. jual beli maklumat uh, pada tahun 19 uh, apa ni 2019 eh. 2019 sahaja mencecah 50 bilion US dollar ya eh. bilion US dollar itu untuk uh, jual beli maklumat yang melibatkan online databases eh. jadi mungkin you juga boleh uh, bekerja dalam sektor ini ya tetapi tidak semestinya uh, berkaitan perpustakaan it can be Uh, you serve the provider it can be the information broker yeah brokerage or it can be uh, in any uh, information uh, activities lah huh? okay uh, seterusnya uh, tadi saya ada menyatakan bahawa AACR 2R ya yeah, dan saya pernah bercerita sebelum ini R sepatutnya dia ada AACR 3R ya yeah, which mean the three revisions ya yeah, the three or the third revisions of ACR However yeah however since the um, the the uh, world yeah world of knowledge or world of information nowadays they expand uh, rapidly yeah they expand rapidly and the use of new forms of knowledge especially uh, electronic form or digital form yeah kita panggil sebagai digital lah eh digital form ini sangat uh, penggunaannya sangat meluas di seluruh dunia dan dia mengatasi dia mengatasi pelbagai kekangan Secara fizikal. Uh, at the end uh, R uh, apa tadi the the 3R ya the AACR 3R uh, dia ubah ya dia ubah dan uh, maknanya selepas itu dia tidak menyediakan uh, manual um, AACR ya tetapi sebaliknya ah uh, LAS dan juga ALA dia agreed to use uh, RDA toolkits ya RDA toolkit RDA stand for Uh, resource descriptions and access yeah, to replace basically they have uh, almost same uh, functions which mean uh, rda can be used to describe or to create uh, descriptive informations or information uh, sources however uh, due to uh, complexity of the online or digital information nowadays they equip rda with the ability with Uh, electronic environment. Ya, maknanya bahan-bahan contohnya seperti website, file-file uh, komputer -file, uh, ya, semua tu boleh kita uh, hasilkan titik informationnya kerana telah a uh, ADA ya diperkenalkan untuk menyesuaikan keadaan tersebut. Okay, So the concept yeah. it is the process of analyzing the informational contents of records of knowledge and expressing the informational content in the language of the indexing system yeah so this is indexing involve selecting indexable concept in a document expressing this concept in the language of the indexing systems eh? as index entries and ordered lists yeah all right if you still uh, remember yeah, in our uh, last class eh? our last week eh? uh, last week class uh, I did uh, explain about index and abstract eh? Jadi uh, indexing ini bukan sahaja berlaku dalam uh, secara manual, which mean you produce uh, contohnya index belakang buku ataupun uh, subject index, ya, maknanya penerbitan khas uh, indexing untuk subject, tetapi uh, dia juga menghasilkan list, ya, menghasilkan list yang dipanggil sebagai indexing system uh, that act as the um, information retrieval tools ya, or information retrieval instrument. Alright. Uh, sekarang uh, hujan lebat eh di tempat saya ni. Uh, jadi saya harapkan network kita tidak terputus. Ya. Yeah. Mendung dan hujan lebat. Eh. Saya, saya nak, sikit lagi slide saya nak habiskan. Okay. Uh, Taxing system is a set of prescribed procedure with the manual or machine, machine which means a computer yeah, for organizing the contents of records of notes. For the purpose of retrieval and dissemination yeah. Sets of prescribed procedure for organizing content of records yeah. Kita menggunakan indeks ini untuk Content sesuatu records yeah. Kita tidak menggunakan indexing untuk organize bahan seperti di perusahaan Contohnya kita organize di atas rak, bukan Tetapi indeks ini kepada kita mengorganize ya ataupun kita mempersembahkan maklumat-maklumat yang ada bagi sesebuah uh, information agency. But uh for as for uh, backs of the books index as we discuss last week, uh dia pula dia highlight the contents of the books ya yeah, or the contents of the location ya yeah, the locations of information in that Particular book especially which paragraph dia dia menyenaraikan sehingga itu maknanya pencarian term itu lebih mudah menggunakan index indexer indexer should provide user with various access point for example you can list author names title subject subject as the index list index term jadi maknanya index ini bertindak sebagai access point which mean Uh, indexing ataupun indeks adalah alat yang kita gunakan untuk uh, apa, Mencari Lumat, ya, mencari maklumat bukan mencari bahan ya, tapi mencari maklumat Alright Yes Ismah Okay Alright, let's continue. And it's allow user to find precisely yeah. Alright, now abstract thing. Kita, uh, saya juga telah bincangkan ini pada minggu lepas yeah, Kita me menghasilkan abstract itu Dia adalah untuk uh, Membantu kita uh, summarize the contents of the books So it will help you to uh, To um, apa, decision making process especially in uh, identifying whether the books, yeah, the books uh, or the information um, actually Fulfil uh, fulfill your information or not. Yeah, it will help you to um, to make a decision. Yeah. So ini saya dah discuss tempoh hari dengan agak detail. Alright, abstracting services uh, and extensions of index. Yeah. Index dia very brief. Uh, abstract dia lebih panjang. Uh, jadi untuk itu ya abstract yang index ni kadang-kadang dia datang sekali. The differences are abstract in of the material index. Tetapi index tidak menyatakannya ya. And abstract tend to be confined to narrow subject areas ya. Uh, dia begitu narrow because abstract um basically dia uh, summarize uh, one item ya or one collections. Ya. not for an index ya. Index normally dia adalah uh, secara kumulatif ataupun secara groups yeah, of a certain subject yeah. the arrangement really follow the single Eh. Yeah. so abstract tidak melihat kepada uh, and abstract provide a clue to the relevance of the material while index give only a key yeah, to where the material is located. Index will direct you or will drive you to the essence of the item while abstract normally will provide you informations about the contents yeah, of the information, yeah. that's the difference. Alright, so basically, uh, it will process that happens in what we call as bibliographic control activities. Yeah. But uh, our class uh, today uh, mainly focus on library uh, as the information agencies. Yeah. Uh, library sebagai information agency. Our next class, I will explain about uh, bibliographic control activities but outside the library environments, yeah, our library context. Okay, guys, that's all for today. Any questions?